Je me réveille. Je me réveille. من بیدار میشم. Je me lève. Je me lève. من بلند میشم یا استاد میشم. Je fais mon lit. Je fais mon lit. تختم را مرتب میکنم. Je vais à la salle de bain. Je vais à la salle de bain. به حمام میروم. Je me lave le visage. Je me lave le visage. صورتم را میشویم. Je me brosse les dents. Je me brosse les dents. دندانهایم را مسواک میزنم. Je prends une douche. Je prends une douche. یک شاور میگیرم یا یک دوش میگیرم. Je m'habille. Je m'habille. لباسم را میپوشم. Je me coiffe. Je me coiffe. موهایم را شانه میکنم. Je prépare le petit déjeuner. Je prépare le petit déjeuner. صبحانه را آماده میکنم. Je mange mon petit déjeuner. Je mange mon petit déjeuner. صبحانه ام را میخورم. Je bois du café. Je bois du café. قهوه می نوشم. Je regarde l'heure. Je regarde l'heure. ساعت را نگاه میکنم. Je pars de la maison. Je pars de la maison. خانه را ترک میکنم. Je prends le bus. Je prends le bus. اتوبوس سوار میشوم. J'arrive à l'école. J'arrive à l'école. به مکتب میرسم. J'arrive au travail. J'arrive au travail. سر کار میرسم.